Ташӑ спорчӗн Чӑваш Республикин первенстви тата чемпионачӗ кӑҫал ҫӗнӗ йӗркепе иртрӗ. Ҫавӑнпа та вӑл ытти ҫултинчен те хӗрӳрех пулчӗ. Ташлама юратакансен йышӗнче тин ҫеҫ шкула ҫӳреме пуҫланисем те, шкул вӗренсе пӗтернисем те пур. 7 ҫултан пуҫласа 20 ҫултан аслӑраххисем ултӑ ушкӑнпа паркет ҫине тухрӗҫ. Кӑҫалхи ташӑ ӑмӑртӑвӗ ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Вӑл хупӑ мелпе иртрӗ. Чи маттуррисем, пултаруллисем, ӑстасем. Вӗсем кӗвӗ-ҫемӗн илемлӗ хусканусем турӗҫ. Харпӑр хӑйӗн ушкӑнӗнче топ-ташӑҫӑсен йышне лекнисем бал ташшисен республикӑри пӗрлештернӗ командине кӗме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, ӑмӑртура ҫӗнтерекен мӑшӑр пӗр иккӗленмесӗрех ташӑпа иртекен Раҫҫей первенствинче республика чысне хӳтӗлӗ. Призлӑ вырӑна тухнисен те ҫак шанӑҫ пысӑк. Кӑҫалхи тупӑшу ытти ҫулсенчен тепӗр енпе те уйрӑлса тӑчӗ. Хальхинче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнипе ҫеҫ ҫырлахмарӗҫ. Кунта 2019 ҫулти кӑтартусемпе чи лайӑххисем камсем пулнине те каларӗҫ. Тӗп хулари Грация ташӑ клубне ҫӳрекен Виталий Чумычкинпа Мария Пайкова ачасен пӗрремӗш категорийӗнче ҫулталӑк спортсменӗ пулса тӑчӗҫ. Сӑмах май, вӗсем ку ӑмӑртура иккӗмӗш вырӑна тухрӗҫ. Ташӑ клубӗсен хушшинче Шупашкарти Эврика малта. Пӗлтӗрхи кӑтартусене тишкерсен тӳресем пӗр шухӑшлӑ пулса ҫапла йышӑннӑ. Пӗтӗмпе вара чемпионатри ташӑ спорчӗн виҫӗ енлӗ программинче 37 номинаципе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ.